Apa kata Allah? "Hayya 'alal falah." Ketika engkau sudah sholat, kata Allah, maka engkau akan bahagia, engkau akan tenang, engkau akan mendapatkan kemenangan. Ini janji Allah, Gusti. Iya. Iya, ko tapura massempajang, apa kata Allah? Barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Hakku yakin, yakin itu. De apa jadi? Engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Ayo, de pabajang. Iya, jitu loro ila tu tette 3 tu, ah. Kamakor balik. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakoringi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah, idi maneng engkae hadir, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala aidan, "Aina ma takunu yudrikkumul maut, walau kuntum fi burujin musyayyadah." Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun, kullun nas dakhiluhu." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu, sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, masih apa? Oh, Pak. Sehat-sehat ngaseng jaki? Alhamdulillah. Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia, setiap hamba Allah ada batasnya. Jadi iya tu yasengnge ajal batas. Iyanatu biasa ki makkeda apa, iya ko engka tau lello ri pammasena Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Oh, nadapini ajalanna." Iya. Nadapini batasna pura pattantuang iya ko Puang Allah Ta'ala. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini batas pura napattantu Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun," de naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamundur. Iyana alena Deng Jalling. Beliau Deng Jalling ini meninggalkan istri. Kamu pemimpin? Iya. Siaga benena? Jadi makkutana kisah. Anakna, engka anakna? Namu pekkogi batena mappoji bainena Deng Jalling, namu pekkogi batena mappoji anakna Deng Jalling, tapi nadapini batas pura napattantui Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamaju. Iya ko narapini rapina. Iya. Iya tona tu sipa'na malakal maut dua. Temmappisabbi sibawa temmappattanjeng. Bennengngi mappisabbi malakal maut, na depa namate alena Deng Jalling. Deng Jalling ini meninggal di umur, ya, 70-an. 68. 70-an, 70-an. Oh. Tapi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku, naseng Nabitta, antara 60 dan 70 tahun. Okko ini. Iya, ko 60 taung umuruta sampai 70 tahun, ya, saja nak. Makkedai Nabitta, bennengngi aseki. Oh, Ibu. AC? AC? Iya, padi. Makanya Nabitta bennengi AC ki, Pak. Oh, Pak. AC. Bennengi AC ki, makanya Nabitta di umur 60 sampai 70 tahun. Sangking-sangkinganna na, oh, Pak. Oh, Pak. Sangking-sangkinganna na. Saya ni beruta, ini. Saya ni beruta. Wicik di mana? Oh, ya, malolo mo palena. Saya ni beruta. 53. Oh, ita mo, Pak. Iya, ko annanni pulona, Pak. 60, 70 tahun. Sadia naki sangking. Tajang ni. Tapi namo to makkuaro idi tau maloloe aja tosi to makkada, "De' paje bajang idi, apo." Iyaro amateangnge de'na makkita matoa. Bennengngi to matoa e mate, mitta manenni mate to matoa te. Tapi naiyakia, iya matewi nadepia jalanna. Weh, okko Barampaliweng nia ko mata siapa? Anak-anak 18 tahun, lomi melli nasi kuning. Iya. Oto leppang naleppu, mate ditampa. Masya Allah. Iya. Makkedai tomatoanna, "Wi, naciddaki je nasu." Tak, mate. Degaga to yaseng macidda, ini cidda ko malakal maut. Nasai nakiluki je nasu, Ustaz. Wih, na baru-baru aja kesehatan. Mas, kuperhatikan. Magai. Makanya itu matuanna, wih, kasih, kasih. Naciddaki je nasu. Maka kami de naciddaki. Jangankan kita ini manusia, Nabi, oh, Pak. Nabi, Pak, Nabi. Nabi Daud alaihissalam meninggal dalam keadaan ayo. Nabi. Nabi. Iya. Nabi Daud alaihissalam meninggal di sore hari, di hari Sabtu. Mendadak. Nabi. Opa. Nabi. Apalagi ko idi mi, Pak. Iya. Termasuk Nabi Ayub alaihissalam, tapi, Pak, iyaro Nabi Ayub pura lalo siwada-wada sibawa malakal maut. Hampir semua nabi dan Rasulullah wedding mabbicara sibawa malakal maut. Mabbicara sibawa malakal maut. Aga naseng Nabi Ayub alaihissalam, malakal maut. Tawe, Pak, iku pancaji malakal maut. Malakal maut, aja na 100 essona, aja tona na 40 essona, aja tona na siminggu, tellungesso sebelum melo tala nyawaku, lo laloki mai kasi mapudang. Makkoro, makkoro. Iya, karo-karo moki. De. Makkedai malakal maut, iya mi garo parillawang moju nasengngi miro. Oke lah. Beberapa puluh tahun kemudian, engka tongengi rewe malakal maut. Assalamualaikum. Makkedai Nabi Ayub, "Ai, pada ja seddi ko samma-sammanna malakal maut. Tellungesso mani umuru." Loi nabukka pintunna Nabi Ayub. Tik, tik. Betul yang hadir adalah malaikat. Makkedai Nabi Ayub, "Jadi, tellungesso mani umuruku, malakal maut." Makkedai malakal maut, "He, de. Ana tambai ka Puang Allah Taala nasedde. Jadi, makkokkoe Ayub melo ka mala nyawamu." Nabi, Pak. Pura sijanci sibawa malakal maut. Mula nyawamu malakal maut. De'ga ja pale napura ki sijanci. Makkeda tellungesso sebelum melo mala nyawaku, loko kasi mai pudangnga. Bila mula nyawamu. Makkeda bapak, nallupai. Aga naseng malakal maut, "Ayo, sebelum muala nyawamu silessureng paner, tudakko jolo cinampa engka melo pudakko." Inilah menjadi nasihat untuk kita semua, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Apa kata malakal maut? "Ayo, iyaro wettutta siruntu biasa paner, makanja mopi bolonna biluamu. Makanja mopi bolonna cappimu. Makanja mopi bolonna janggomu. Tapi makkokkoe loko gare camingi, he, camingi gare. Magani ulummu nasengai. Mapute ni ji. Siaga ni tana mapute, biluammu ayu nasengai. Maitta ni mattaunni. Sila-sila. Jangankan 3 hari yang engkau minta. Beberapa tahun yang lalu, engka nalo pudakko de' mi mujoppuiwi. Oba. Oba. Pute ni ga biluae. Oba. Tappa karabani bapak yang kan pute ni. Iya, tahu ya, Bung Haji. Aga naseng malakal maut, pattampaku. Oi, Bu. Apa utani ga bilang, Bunda? Engka di pattampana. Ayo, iyaro biasa isimmu makanja mopi jijina. Makkokkoe loko kada camingi mesimmu e, naseng ai siddi mani je loda-loda. Siaga ni tana simpong simmu ayu naseng maittani. Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku. Beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko de' mi mujoppuiwi. Jadi tabe pai, boy. Pai, Bu. Simpuni. Pattampana malakal. Opa. Putani ulue, Pak. Simpuni sia dua pattampana malakal maut, mopa tasadar. Kita betul, Pak. Ayo, iyaro biasa iya ko jokka ko di ko lari, iya ko melo ko matinro, mo bawa mi ada mau aku ke magani gare. Makkedai Nabi ayu ai. Engkana je lari-lari ko bitti. Na de'na je nyulle matinro ko de'na yuru je pe uli ade. Aga naseng malakal maut, pattampako. Woi, Bu. Woi, Bu. Iya ko maega ni lasa tau bolai bunda tabe. Pakanjaki ni parengngerang. Pattampana na malakal maut. Mega ni lasa tau bolai sebelum matinro ki sima dare-dare ke, oh iya, iya, kasih. Pattampana na malakal maut. Engka ni parobina Puang Allah Ta'ala de' mopa tasadar. Tapi engka tu tellu parobina Puang Allah Ta'ala lokko ri atanna. Yang pertama adalah panggilan sholat. Wakil Allah di dunia itu adalah muazzin. Makkedani Pak Bang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Puang Allah Ta'ala, iko pattasi, pappisau jolo tasi, loko mas sempajang. Engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Melalui siapa? Melalui muazzin. Makanya tadi itu pabbangi okko lino, Pak. Luar biasa. Apa keistimewaanna pabbangi? Yang biasa asan di musala, yang biasa asan di masjid. Nanti di padang mahsyar, iya tu allonna pabbangi okko lino. Pada ijo parae allonna. Malampe allonna. Pada ijo parae. Apa? Apa je kosong? Kadera itu, Besti. Jerapah. Apa je kuaseng? Ayo di mekar je parah. Tapi kenro pabbangi onaro. Iya tu pabbangi okko lino, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nanti di padang mahsyar ketika terjadi hari kiamat, matanrama ko, oh, pabbang. Magai, allonna padai jerapae. Idi mi jekka jepara. Jadi melo to kana pakatulu-tulu ye, tellu ye. Tinroni, tinroni. Apa katulu-tulu le? Akkadaki jerapa nasa Jepara. Kadera itu, Besti. Okkomi tu Agung mega. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, yakko engka diparobina Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah," maka tinggalkanlah semua aktivitas dunia kita. Idi pagalungnge, tapappisauni jolo magalungnge. Magi engka diparobina Puang Allah Ta'ala. Idi patasie, sementara ki Valentino Rossi, pappisauni jolo. Iya. Engka diparobi. Iya. Oh, makanja ji engkalingana toae loko leccoli. Hayya 'alas shalah. Di bawah. 3 jam. Tapi, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, dan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Oh, Besti. Orang yang sholat tapi celaka, kata Allah. Magi, "Alladzina hum an sholatihim," tapala mana mutu. Siapa yang celaka dalam sholatnya, kata Allah? Mereka yang lalai. Yang lalai itu adalah elo-elona, Pak. Elo-elona pada massempajang. Iya, cenning-cenning ati. Iya tona itu. Muruntu ni tu matu. Lakat do. Elo-elona pada massempajang, Pak. Makanya Puang Allah Ta'ala, celakalah mereka orang yang sholat. Iya. Ih, loi botting. Nadapi wettu sempajang. Meloki lo majjenne. Solangi bulu mata tato. Ai, bubar sisa pi bottingnge, bubar bottingnge, tette 2 lisu ko bolana setengah 3. Nappa massempajang loro. Tabe, tabe, jangan sampai kita masuk dalam golongan yang Allah katakan, "Fawailul lil musallin," celakalah mereka orang yang sholat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, setengah 9. Lettu tette siaga? Ye? Tette 12? Tahu ya, Abu noni Ustaz. Tette 9 to paja na, je? Dia paja na dewa. Idina. Tette 9 di. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja kinangka tacarebiangi sempajangnge, Bunda, mesti aja. Makanya ko meloki lo bottingnge, Bunda, tette 10 to melo mammode, majjenne memang ni. Ayo. Majjenne memang ni, tapi ko meloki mettu tahang. Batal itu jenne, Bunda. Iya. Magai? Mancaji lasa. Ini mani mettu lagi paling. Ustaz, dilarang aja bergaya, Ustaz, tidak dilarang, Bunda. Agayaki, agayaki. Tapa cantik-cantiki aleta, Bunda. Iya. Alliki loki okko tu Mustari, jalangan di Pawiloi, engka tu pawalu make up itu baru, Mustari asenna. Oke, oke. Iya, nasi depe bola kasa. Loki okko pacantik-cantiki aleta, Bunda, pacantik-cantiki. Apalagi okko ilalaki boleh pacantiki aleta. De apa je makkunrai, iya pa namanya napacantik alena, ko melo lo bottingngi. Padi? Oh, Pak. Kata Indonesia. Oh ya, Bu. Tapacantiki aleta, Bunda, pacantiki. Nasaba magi, iya mini tu nakakita-kita lakkaitta nasaba de nangka to macantik aku mulai. Opa, idi topa ya ko meloki mita cantik baineta ongkosokiwi. Tuli melo cantik-cantik nappa liwa sekke. Tapi pai takale rampe urane sekke, padi. Aja tu micai, padi. Makkedai Nabitta, de, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa dalam kubur itu karena dia kikir terhadap anak dan istri. Apa ya? Tangkalingai? Oh, Pak. Oh, Pak. Tangkalingai? Makkedai Nabitta, Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, magi na isessa iya lapong urane?" Makkeda Nabitta, "Iya na lapong urane isessa iya ko kiburu'ne. Nasaba iya na urane masekke iya ko indo anakna." Apa itu mencau? Oh, nakanna. Ternyata iyaro urane sekke, tania makkeda makkokko mani nangka, Bunda Besti. Pada zaman Rasulullah engka memang napale urane sekke. Abu Sofyan, bainena Abu Sofyan Hindung asenna. Mangolo okko Nabitta. "Assalamualaikum." Makkeda Nabitta, "Kareba tu Hindung?" "Ya Rasul, meloka makkutana." Makkeda Nabitta, "Aga melo makkutanang Hindung?" "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu de' ni pudang?" Angkalinga, Bunda? Abesti? Angkalinga? Makkedai bainena Abu Sofyan mangolo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, meloka makkutana, wedding ga yala duina lakkai namu de' ni pudang?" Aga naseng Nabitta? Wedding. Wedding, iya ko sekkei. Pokokna tannaki onne, Bunda Besti, kue wakti onne. Lettu tette asera. Jadi iya ko tamani dia, tamani kamar mandi, lo nakicoroi. Iya ko engka 1 juta, alamui 100 sebbu. Magai? Lamata doi. Alamui pale 200 sebbu. Tapi materruki lo ko Pasar Sentral, alliangi bale, Bunda Besti. Alliangi bale katamba, balliangi bale baronang, balliangi bale cepa, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Iya ko engkani lisu mappaloi-loi la sekke. Sayang. Malupui. Weh, sayang. Onnang emo apa je tu ele pole ke je pasai meliaki bale lolo naki. Loi nabukka. Oh, agar-agar. Saya de sambunganna. Sambunganna mana moje. Loi nabukka. Kanja pada pada pakanreammu sayange. Udanni Besti makkeda makanja memang tu kudu ikucci. Enggak suruh ko sekke. Doi mato itu. Iro rane sekke pade. Opa. Aja kita sekke. Idi toje makkunraie ko elekki doi aja pacappu-cappu. Ih. Mencaji pabbarasang. Iya mitu nampai biasa kasi lakke mappikkiri. Nasaba iya ko kole mana ko mucappukiwi. Ai, nabaka-baka sobbo je sungko lai. Tapi ternyata passipa'na makkunrai makkeda Imam Al-Ghazali, "Tujibul mar'i bi sifatil agniya," massipa tau sogi memang je tu pale makkunrai, Pak. Artinya apa? Agi-agi naita iya tu melo nelli. Sipa'na memang to makkunrai, Pak. Jadi ko cappui dita aja to micai sipa'na. Sipa'na memang to makkunrai, Pak. Memang jama-jamanna idi uranewe sappa dui, jama-jamanna makkunraie. Mata dui waktu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko engka ni parobina Puang Allah Ta'ala. Tulis siapa setengah ada sera liwat. Iya. Panggilan yang pertama Allah adalah panggilan sholat. Makanya iya ko nadapi waktu sempajangnge, bergegaslah ke masjid untuk melaksanakan sholat berjamaah. Berjamaah. Tapi Pak, iya tu massempajang berjamaah. Alebbirenna, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ku massempajang berjamaah tauwe Pak Ibu, nappaki melo manguju, luar biasa sudah pahala yang Allah janjikan kepada kita. Nappaki melo lo musallai. Depa to tama ko masigi, depa to massempajang Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tadi, loki massempajang, Pak. Loki berjamaah. Tapi luar biasa je wita je Pak berjamaah. Okko Musalla Al Abdu. Iya. Masya Allah. 2 tahun yang lalu yundang macceramah okko Rudi pagaga. Iya. Makkeda muka. Kamu gaji matu taunna iya, Ustaz. Weh, ternyata tama si kaunna massempajang Isya, Masya Allah. Apalagi pabbanna onnang, woi. Kita aja pabbang ya, onnang. Kamakna wangkalinga makkeda pasti makanja batena mabbangnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha, makkeda kau makanja batena mabbangnge. Wajar ko maega tau. Salah satu tabe, salah satu tempat ibadah itu banyak jamaahnya. Penyebabnya adalah tukang azannya. Iya, ko makanja i pabbangnge, oh, makanja tu pappineddingi lo massempajang di bali. Oh, Pak. Iya, ko makanja i pabbangnge, pasti mega jamaahna masigi. Wajar ko mega jamaahna, nasaba magi, weh, kanja ko angkalinga, nappai kamana, Masya Allah. Nasaba beda itu pabbang, iya ko pabbang makanja, makanja to jamaah. Tapi iya ko cappu ni sinna melo mabang. Ayala tala. Tau melo lo massempajang mancaji, ais. Tapi apalagi ko subui, antara to melo matinro, to melo massempajang. Yang kalinga si pabbang makaleleng. Attalatu aro bedada. Pasti makkaraki, "Weh, sempajang ko melo matinro." Makere-kere. Tapi iya ko makanjai pabbangnge, Pak Bu. Namu meloki matinro masemangat toki jasadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masya Allah. Makanya tabe, iya ko engka duitna masigitta musallata, tapagajiwi pabbang. Iya, tabe. Tapagaji. Igaji moji pabbang bener. Beda memang itu pabbang gaji, si wade'na gaji, beda, Pak. Beda yoninna. Akkada mokka ya pasti gaji. Makanja. Iya. Iya ko pabbangi gaji, Pak. Oh, makanja. Punya tanggung jawab. Iya. As-salatu khairum minan naum. Masya Allah. To melo mopa matinro. Ais, Allah massempajang. Lettu si okko masigie, de naseddingi narampu dompena. Ala ko 2.000. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi kalau mau makmur masjid, yang pertama adalah tukang, yang kedua adalah imam. Ya ko makanja imam. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ih, makkeda jamaah, pada moja sadi kukuki wakka. Wakka. Ammani. Masya, aja moja na makka, Pak. Mabela ladde. Wakka. Malo, malo mamassu duina jamaah, Pak. Iya ko makanja imam. Nasaba igaji. Ipagaji ga apa imam? Ipagaji. Tapi ko imam de' na igaji. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala dul. Maka de' mamung monre siga nako. Kalau imam bagus, jamaah pasti banyak, Pak Ibu sidang jamaah. Iya. Yang ketiga, pappaccinna masigita. Ya, ko meloki mega jamaahna musallata, saya lihat tadi, weh, pappacci masigita, Pak. Iya. Paccing. Kenapa? Pasti marbotnya dibayar. Dibayar, Pak. Iya ko dene maja, itani ko tu tai cicca, ita tala-tala. Iya, Bu. Lo naki mita masigi ko tu. Kalau marbotnya tidak dibayar. Ya tu, seri-seri. Magi je iye, nunna pa namega mopa ni, tai cicca semua magi je, jadi maja. Iya, Pak, lo naki ketakutan. Jadi, ingin makmur masjid, muazzinnya, imamnya, marbotnya. Insya Allah. Iya, ko engka melo tarencanakan, melo tabangun, de' namawatang nasaba magi, maka ega jamaah. Iya. Setiap waktu sholat loki berjamaah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Setiap apa yang kita niatkan pasti terlaksana. Iya, nasaba magi, de' namapikkiri tau, Pak. Iya. 100.000, 200.000, 500. De' namapikkiri tau. Nasaba magi sadar bahwa ini adalah rumah Allah. Man ammaral masajid Allah, ammarallahu bihi yaumil qiyamah. Barang siapa yang memakmurkan masjidnya Allah, Allah akan makmurkan kita nanti di yaumil qiyamah. Alhamdulillah. Man bana masjidan, barang siapa yang membangun masjid di dunia, banallahu lahu baitan fil jannah, akan dibangunkan oleh Allah rumah di surga. Masya Allah. Siapa yang dimaksud memakmurkan? Siapa yang dimaksud membangun rumah Allah? Mereka yang bersedekah, mereka yang berjamaah, itulah yang dimaksud memakmurkan masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tulis sisi. Jadi ko engka ni parobina Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, maka tinggalkan aktivitas dunia. Meloki kasi massempajang, na diapa je, na apa la baca-baca. Oh, iya, tahu, Pak. Oba. Oba. Itu betul, no? Lima mi wajib tu ilalenna sempajang. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima bersalawat atau lima, empat, lima, lima, lima. Oba. Pada juta pemicau ni, Pak. Cau ni. Tahu ya, tak pemicau ni. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kasira, ya ko de' tapalai, Pak, aja na, sunnah mi. Ayo. Sunnah mi. Langsung naki baca surah, yang kedua surah Al-Fatihah. Ustaz, de' ko apa Al-Fatihah, ya alhamdulillah, pada-pada mu silampi-lampi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. De' sigaga pangupu ya masiro tapi kiri-kiri ko iya, kada de' pangupu. Na de' je apa lai kulu-kulu. Sunnah mi. Aja dapat. Ya kuburan tabaca waladdallin langsung nakiroko Allah. Baca-baca anu tas, sunnah mi. Oba. Sunnah mi. Bangkit dari roko baca-baca anu tas, sunnah mi. Sujud ni baca-baca anu tas, sunnah mi. Itu, itu, baik. Apa? Ya, kami mirna baca sunnah, sunnah, sunnah. Betul. Liwa paprotes na jamaah. Iya, Pak. Makanya harus matopi hati-hati, Cep. Paprotes, Pak. Allahu Akbar. Sunnah mi. Sunnah mi. Masya Allah. Sujuki baca-bacana. Sunnah mi. Maksudna, namu de' tabacai. Iya, iya, jelas kasih. Apa baru apa protes mana? Sangia makko bawang nakko. Aja mega curita, Pak, muhalangi ki. Oh, lari ni, siagagai, monro siki, oke, bahas itu sunnah, sunnah, sunnah. Bangkit dari roko, bangkit dari sujud, sunnah. Langsung siki menre ibaca si Al-Fatihah, waladdallin, roko si. Baca-bacana sunnah. Yang ketiga adalah bersyahadat. Kenroi tujunna ibaca, Ustaz. Iya, ko to attahiyana. Attahiyatul mubarakatuh salawat. Ayana tu, Ustaz, de' ko apa lai. Sunnah mi. Namu de' tabacai. Langsung bawang naki, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan." Wah, Ustaz, magai. De to ku apa la iya sare, weh, mate bawang nako. Oh, namo syahada. Namo syahada de to tapa lai. Mate bawang naki bisa. Iya, ko to pura na masyahada, yang keempat bersolawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya, ko de tapakekang Sayyidina, de na marigaga, tena nangapa. De na marigaga, tena ji. Atena ji. De na marigaga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Meloki sisemmi sikali ji, Allahumma salli ala Muhammad. Cocok mato. Iya. Tena jana salah. Masih. Harus kalau protes. Ustaz, engka salawat ponco-ponco na iyaro Ustaz engka. Sallallahu alaihi. Iya ko iya mero tapala, iya naro. Salawat matoa senna itu. Engka mo pakalenga na iyaro Ustaz engka. Sallu ala nabi. Salawat tonji arenna. Salawat matoa senna. Ustaz, engka mo paka salawat ponco-ponco na iyaro Ustaz engka. Sallu alaihi. Apa salai? Ustaz, engka mo paka salawat ponco-ponco na iyaro Ustaz engka. Engka mopa. Kuttu. Iteppu bawang ni asenna Nabitta Muhammad. Jadi iya tu Muhammad, Pak, masalawat matoa senna itu. Iyana tu turiolota, Pak, tena sikolana, tapi bajiki parengaranna ko Puang Allah Ta'ala. Makanja parengaranna ko Puang Allah Ta'ala turiolota, de gaga sikolana. Selalu berzikir dengan menyebut nama Muhammad. Itu artinya orang tua kita dulu selalu bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad, assalamualaikum. Memberi salam ke kanan lo kiri, sunnah mi. Itu, Pak. Jadi ko gara-gara iya mi tu baca-bacana sempajang, na de to massempajang, rugi loppo itu nasaba magi engka diparobina Puang Allah Ta'ala. Ah, iya na itu, Ustaz. Magai. Dituji ko apa le Al-Fatihah. Siaga ni uruta wa nasanganna ni pulo tang, oh, lo siki majjai baju TK. Anak-anak biccu lagi waktu kena pula. Ai, masiri nakina. Oke, ndak ada masalah. Allahu Akbar itu kata pala, Al-Fatihah itu tapalai, syahadat itu tapalai. Salawat itu. Engka mo pangalalenna sa, engka mo pa. Aja to pettu rennu, lo ki mabbarajama. Ah. Iyantu baji nentu barajama gaga. Mana tena baca-baca ni asse. Namuni gaga baca-baca Yusuf. Iya, lo bana ki mabbarajama. Itu kanja'na barajama. Iya. Cuma tabe ajakki nakki monrinna imangnge. Salah gamma imangnge, Al-Fatihah lagi, mau apa lagi? Artinya mabbiri-biri, kita sengaleta. Isal. Biri-biri. Ya, kutaita di kampa imang yolo, kampa toni monro. Allahu Akbar. Pokoknya asal kampa imang yolo, perhatikan. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Apa keistimewaannya berjamaah, Ustaz? Tapi Pak Ibu ya. Keistimewaannya berjamaah, itarimai sempajanna Pu Imang. Itarima manenni sempajanna toi monri. Uranemi makkunrai. Tapi de itarima sempajanna, kehusukanna sempajanna Pu Imang, tapi engka sapurana itarima sempajanna. Itarima manenni sempajanna Pu Imang. Uranemi sibawa makkunrai. De itarima Pu Imang, de to itarima sapuranewe, tapi engka makkunrai itarima sempajanna. Itarima manenni sempajanna to ilaleng masigi. Ustaz, de siseng mana gaga tarima, imangnge de to, magani ko de to tarimai. Uranewe de to tarima, makkunrai de to. Apa kata Rasulullah? Tatte natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Itu, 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 itu. Iya. Itu kanja'na barajamaah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebab diterimanya sholat, dan sebab diampuninya dosa kita oleh Allah. Iya to massempajang barajama. Ketika imam mengatakan, "Waladdallin, amin." Ketika kita sudah mengatakan amin, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Malaikat melapor kepada Allah, "Eh, Puang, taddampengi manengi sininna dosa-dosana tatta iro ke mapparajama." Allah ampunkan dosa-dosa kita. Upa. Upa. Loki mapparajama. Oh, tette aserani. Tette aserani ini. Ah, macca itu idi. Tudang-tudang mi. Jadi ya nasi dipanggil apa di? Panggilan Allah yang pertama di dunia untuk kita adalah panggilan sholat. Aja kinang kata caribiangi sempajang. Aja. Iya. Degaga alasanna idi uranewe de to massempajang. Aga alasatta? Ya pun makkunrai engka alasanna. Mapa de to massempajang idi, Ibu? Oh, menrei banderae, Ustaz. Oh iya, iya. Idi aga alasatta? Maga de to massempajang idi? Meloki makkada tettong tiang banderae. Namu tettong tiang banderae, Pak. Tadi urusanmu ya. Degaga alasanna idi urane pada itu masuk. Oleh karenanya tabe, Pak, apapun yang kita lakukan, tabe, assempajang. Dasar magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau parakai sempajanna, Allah yang akan pelihara sholatnya di dunia sampai di akhirat. Apalagi ko to massempajang barajama, sebab diterimanya sholat dan juga sebab diampuninya dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Makkuani ro kapang wala siparangarang apa ibu aja nak makkutana maka ditambai piga to de. Yang jelas melo nappaja. Terakhir, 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 Pak De. Ayo, terakhir sekali. Aga? Setiap melo ka lo mai, Pak, setiap melo ka masuk, kebetulan engka konter sampai boleh konter. Ayo, konter. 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 Iya, anu pulsa. Kebetulan iyaro yolona SD 187, yolo bolae siddi pabbalu buroncong panas. Jadi tabe ko lalo ki okko di poeloi na melo ki manre buroncong, de sisa gaga duitta bawa le pabana kita sapu bana sapu Nukman Besti. Iya, di, Ibu. Jokka-jokka ga maki ko di poeloi paui, macinna ladde ki manre di buroncong, na de sisa gaga duitta bawa. Ko de sisa gaga duitta bawa. Leppa naki, Pak. Leppa naki, Bu. Ustaz Besti mpaja, insyaallah. Purani ko budang itu pabbalu buroncong. Tapi aja tosi makkuli-kuli. Nasaba ku budangnge buroncong, balu buroncongnge makkadaka potoi, potoi. Akkaraka iya ko engka tattappu asakku na, potonga, potonga. Tanaiwi, enre monro. Oh, melo si kamu kelo Besti. Setiap melo ka masupai muslim jamaah dimuliakan Allah, makkutana ro nae pakkontere ro. Sas, enro sigi tu melo mattasia makkadaka, oh, ko anu na, awang-awang tapi mattekka salo isto, mattekka lele. Oh, jadi temetta aja tu pale beppo sama kan. Aja jolo mattajeng segara to masekke ga to iko koro to masaga. Maksud saya tabe Pak Ibu, iya ku engka pale alhamdulillah. Iya. Iya pale iya ko de gaga, de namarigaga milo tulunga, tausahakan lalo. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, baik. Mudah-mudahan insyaallah tudang-tudang ini menjadi tudang-tudang apa barakah Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Marilah kita mendoakan tua kita adena almarhum Daeng Jalli. Mudah-mudahan dilongan di sini ada dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi wiki burukna ko Puang Allah Ta'ala, ipancaji wiki burukna raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. khususan ila ruhu almarhum Deng Jalling. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu, ya Allah. Eh, Puang, tadappungiwi kasi sininna dosa-dosana almarhum, almarhum Deng Jalling, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana miccu makkotoparo marajae, Puang. Eh, Puang, maengatu kasi pakkasianna almarhum ri wettunna tuo okko lino, ya Allah. Tatarima madeceng kasi, Puang. Tapalicu-licui kasi sininna appala pakkasianna almarhum Deng Jalling, ya Allah. Tapancaji paragara-gara tapaloangi kasi kuburu'na, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kuburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kuburu'na raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, liwatu kasi batena mappuji bainena almarhum Deng Jalling, ya Allah. Liwatu kasi napojinna lakkainna, Puang, tapi liwapi tapojinna, ya Allah. Leleni tulori pammaseta alena almarhum Deng Jalling, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, talengngi asabbarakeng, Puang, talengngi katabaheng, Puang, moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Eh, Puang, liwatu kasi batena mappoji wija-wijanna almarhum Deng Jalling, ya Allah. Liwatu kasi napojinna ambo'na, Puang, tapi liwapi tapojinna, ya Allah. Lembani tulori pammaseta alena almarhum. Tabimbingi wija-wijanna, Puang, ana appona almarhum, tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina, ya Allah. Warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.